Orage de grêle dépouille les arbres, rumeurs et colère, le ciel est gris, les arbres givrent, l'été est fini. Dernier voyage, Rimbaud. Vous êtes encore l'homme aux yeux remplis de soleil. Dans la charrette, pour atteindre la gare de Monk, vous décrochez en secret votre dernier rêve, vous accrochez la première étoile. Le cheval est rétif. Vous vous servez de votre ceinture comme d'un fouet en jurant. Vous savez que l'ombre gagne toujours sur la vie, que la lampe encore allumée malgré vous n'est qu'un grain dans la nuit qui déborde. Groin noir avide de vous pousser dans l'abîme. Avant que le train est parti, nous faut attendre le suivant. Vous souffrez. Le train est un éclat de voix, une pierre, une blessure vive. Je suis à vos côtés, Rimbaud. Je ne dormirai pas. Avagne! Changement de train! L'Express de Paris! Beau dimanche sur la marne aux calottes de jeunes femmes en toilette claire, immobile, vous paraissez déjà hors du monde des vivants. Votre rêve est un vent fou, la lune côtoie le soleil. J'ai vu, dites-vous. N'est-ce pas suffisant? Le visage est grave. Vous pensez à l'avenir. Il faut essayer de guérir. La terre! Maintenant! Que beau geste d'autrefois. Espoir du verre. Votre bouche surprise module le nom du vent. Les villages que nous traversons, c'est l'époque des moissons. Vous émerveillez. Les vendanges approchent. Dans les gares, sur les routes, ce ne sont que musique et cris de joie. Vois la planche sur la Seine. Au fond de votre exil s'écrit. L'épi cède sa force à la courbe des plénitudes. Votre œil se fixe sur cet univers que la joie embrasse. Des rires montent des charrettes, des chants s'élèvent des meules. La main du soir, Rimbaud, ombre et sang, frissonne tout fertile.
Paris, 18h30. L'engourdissement vous gagne et la souffrance est en vous. De nos solitudes, que reste-t-il? Votre regard, un beau bris sous le bleu de l'inquiétude. Vous voulez dormir à Paris? Je hèle le fiacre pour aller à l'hôtel. À cet instant, votre regard brûle-t-il encore de l'espoir de vivre? L'été finissant, la pluie se met à tomber avec un bruit de soie froissée plus douce. Une seconde, vous vous souvenez du visage de Paul, de son âme grise où gisait le désir des aurores sans fin. La vie encore. Je ne sais plus parler. Genoux. Car sinon, quelle âme? Corps unique. Le fiacre vous secoue. Vous n'êtes qu'un pauvre infirme. Vous vous penchez à la portière, les magasins sont fermés, la ville est lugubre. Vous demandez au cocher de faire route vers la gare PLN. Sur les sièges de velours de la gare, vous réclamez vos potions soporifiques. Face à vous, ce drôle d'officier qui suscite une seconde d'incroyable gaieté, votre euphorie, vous me dites, comme l'âme est fragile quand elle s'approche de la mort, regarde, la nuit ressemble à un champ de lumière, je penche la tête sur votre épaule, je vois la nuit, essayez, c'est pourtant si simple dans la vie, officier, tourne maintenant le dos, touchez votre moignon, il ne vous reste plus rien à vivre, c'est ce temps de la douleur, ce temps insupportable, vous rêvez au soleil, depuis 2 jours vous rêvez qu'il est revenu et qu'il a chassé la douleur et la mort. La nuit, votre nuit. Lorsque vous ouvrez les yeux, je pousse le fauteuil roulant dans lequel vous êtes assis. Il est près de 11 heures. Les employés nous transportent au coupé. Quelques minutes après, le train nous emporte vers Marseille. Dans la nuit, vous parlez dans votre délire. Vous voulez cracher sur les souliers de cet officier avant que la mort ne vous aplatisse la tête. Ce sont qui encore tout chaud de tous les langages du monde. Come petit Naldo, Tomma. Aumma come bola. Anne che si vuole passa. Tomma, Passa conosce. aungo pala. Carte me non vuol poter. Della un tocum. Gint. Au fala valenta. Stretch. Siu. Pautica. Tu non vuoi fare festa. Loma feucuma. Padashta. Loma Voici devenu infirme. La chair de mon genou est noire. Mon ventre est dur. Et la mort siffle dans ma poitrine. Marseille, en cette fin d'année, sent bon le lilas et le rougeoir de l'eau. Nous n'y arriverons qu'au crépuscule. Pour l'instant, la Bessigny peuple votre souffrance.
déchirantes de pleurs d'amour autour d'un mort. Revoyez ces musulmans fanatiques qui rivalisaient d'audace afin de recevoir sur leurs joues le précieux crachat de l'émir Abdel Chakou, l'Abyssinie, l'étoile du fou, la montagne merveilleuse, peuplée d'éléphants et de bêtes féroces. Les jasmins, les roses, les lys, les caféiers mûris. Vous me racontez la mort de cette pauvre femme dévorée par des hyènes de la taille d'un âne. Au Harar, les chacals noirs sont partout qui ricanent de la mort. En quelques minutes, la fièvre vous ferme les poings, vos poings d'ombre, Rimbaud, vos poings d'amour, vos poings noirs de révolte. Je suis stupide de cribouiller ainsi, en noir sur ce carnet. Vous vous êtes réveillé, Rimbaud, et vous m'avez souri. Flot de lumière pâle tombait sur nous par la fenêtre du wagon. Vous m'avez parlé comme si vous sortiez d'un rêve. J'ai compris à demi-mot que les scélérats arrivaient, ces porcs pompeusement habillés de leurs manteaux écarlates, traînant les pauvres dans la fende. Qui se vautrent sur la misère, avez-vous hurlé? Rien n'a changé en ce monde. Je suis l'enfer d'un maudit. Petit jour, lorsque le train arrive à Lyon, vous êtes épuisé. Vous scintiller les pattes du soleil sur le Rhône. Je vous prends la main. Tu as les yeux de la mort. La mort qui me regarde. Murmurez-vous. Vous avez gémi toute la nuit. Vous étiez comme un navire en perdition qui cherche le rivage. Vous êtes anéanti. Vous voudriez vous jeter dans ce fleuve qui chante déjà la Provence proche. Vous vous abandonnez. Dans votre solitude, pensez aux saisons du midi, au soleil de votre sang, aux extrêmes de votre existence. La poésie et le silence. La nuit déjà porte votre dernier souffle. Dans le wagon, la chaleur est étouffante. L'oiseau noir rôde dans votre tête. La clarté vous éblouit. Le feu du ciel vous éclabousse.
Vous aspirez à la fraîcheur de l'aube, la mort vous deviendrait-elle étrangère? Une larme furtivement coule sur votre joue. La douleur dans l'ombre du gisant. Le camarade marche vers nous. Dans la salle où l'on vous a hospitalisé, le médecin se penche sur mon épaule. Monsieur Rimbaud ne guérira pas. Vous n'avez rien entendu. La lumière décline peu à peu. Bientôt, je me recroqueville sur la chaise et je pleure. Votre lit est étroit. Vous implorez une goutte de miel. Une seule goutte de miel. Je vous éveille avec douceur. Vous rêviez en gémissant. Vous dites dans un souffle: ni le crime, ni la boue de la rue, j'aurais été un éphémère, un homme de trop dans ce monde de barbarie moderne. C'était peut-être hier, petit jeune. Je dormais quand je suis entré, il avait les yeux ouverts. Votre bras droit est posé sur des plaques de ouate et votre bras gauche entouré de flanelle est presque paralysé. La nonne, ombre légère, vous apporte du café noir. Vous vous réveillez, Jean-Nicolas Arthur Rimbaud. La tête et le cœur vous brûlent. Votre poitrine est douloureuse. Vous délirez. Vous parlez à cri étouffé. Rivé à votre corps, la douleur s'attache à vos battements de cœur. Dans le flot bourdonnant des étoiles, vous revenez en Abyssinie. Vous avancez dans la forêt de Bizet-Dilmo. Un étrange soleil, énorme et rouge, lentement se couche. Des chacals noirs s'échappent de la brousse. Un buffle fuit. Vous m'annoncez les caravanes mettront 1 an avant de quitter la côte, Jamie. Je vous revois arrivant à pied au Shoah. Les chameaux chargés de café ou de peau sont accompagnés de marcheurs somaliens qui cheminent paisiblement sur la route du roi. Les hyènes hurlent leur ricanement aigu, les hyènes encore, les hyènes lâches et puantes. Puis, brusquement, votre mémoire se colore, votre rêve s'éclaire sous le froid de la lame. Des corneilles crachent dans votre gosier la craie des toits de votre enfance. Votre main sur le drap blanc est une fleur d'eau, une chevelure emprisonnée dans le filet de la nuit. Vous voyez des chameaux sur la piste rouge, des indigènes nus sur leur peau de chèvre, un marchand mahométan déambule dans un étrange accoutrement, une serviette blanche sur la tête en guise de turban, une couverture sur les épaules. Vous murmurez: je m'en vais trafiquer l'inconnu à cheval. La soie te lève.
porté par des tourbillons de lumière. Emplis votre peau. Morphine. Rêve et délire. Jamie, dites-vous. Jamie, mon ami. Vous voulez que je vous aide à partir à Aden afin d'y cueillir une fleur inconnue au jardin de l'âme? Vous parlez au médecin d'une voix suppliante. Voilà plusieurs jours que vous ne vous nourrissez quasiment plus. Vous me dictez une lettre pour le directeur des messageries maritimes. Dites-moi à quelle heure je dois être transporté à bord. Entre la lumière et le feu, la pure intensité de l'ombre. Vous déployez vos ailes. Les mots se perdent dans votre voix. Votre corps n'a ni tranquillité ni repos. Chaque matin, l'appareil électrique sur le bras droit, mais l'inertie revient à chaque fois. Douleur violente dans le bras et dans la main. Morphine. Ce jour-là, il pleut sur Marseille. Est-ce déjà la mort? Cette chair d'ombre, cette chouette grise que vous voyez danser au bout de votre lit. Vous poussez un long cri. Le cri d'un homme blessé, torturé par la souffrance. Me voici devenu un horrible cœur infirme. Paupières sont lourdes. Votre nuit commence. Votre corps s'évase. Peu à peu, vous vous éloignez de moi. Je sens bien votre voix. Vous êtes en train de scier les barreaux de votre prison. Vous respirez même la lumière. Restez bouche en sel. Votre regard est devenu d'un coup plus tendre, infiniment plus profond. Brusquement, vous me quittez. Votre main lâche la mienne et s'affaisse sur le tableau.
Paris, Paul écrit un sonnet en votre honneur. Un beau Pax tecum sit Dominus sit tecum. La mort s'est approchée de vous. Elle vous serre contre elle et vous emporte dans ses bras. La pluie continue de tomber sur Marseille. Puis le ténèbre et vous Rimbaud. Dans le silence de cette chambre, corps sans filiation reposant pour